Ja, starten wir mal da. Hinweis auf Deutsch. Kann ich einen Gin Tonic bestellen, bitte? Ja, leck du mir, jetzt reden Sie Deutsch. Ja, das ist aber gern schön. Einen Gin Tonic willst du bestellen, hä? Das ist. Nimm ein langes Glas und fülle es mit Eiswürfeln. 40 Milliliter Gin und 100 Milliliter Tonic. Ja, leck, Bobby. 40, hä? Jetzt Gin, ja. Was noch? Kühlschrank. So. Tonic, so. Sogar das ist auf Deutsch geschrieben. Flaschenöffner, glaub es nicht. Na da. Das ist ein Flaschenöffner. Oh. Und fast das Deckel reingeflutscht. Nein! Nein! Ist aber schade, so Zeug. 100, gell? Ich muss schauen, dass wir da alles reinbringen. Da! Das schaut so böse. Dekoriere den Drink mit einer Limettenspalte. Ja. Ah. So, hier. Ich wünsche Ihnen einen guten. Super. Vielen Dank. Was super. 조주법을 이미 배운 음료가 무작위로 선택됩니다. 연습 레벨에서 배웠던 규칙에 따라 음료를 준비하세요. Ja, shit, ist jetzt das 특정 koreanisch? 음료의 조주법이 기억나지 않는다면 을 확인할 수도 있습니다. 하지만 힌트를 볼 때마다 Alle zusammen. Nur jetzt sehr auch koreanisch. B52 하나 만들어 주실래요? Hanemann kann das Leo. Ja, das kann ich machen. Schnapsglas, hä? Schnapsglas, hast du gesagt? Ja, das ist doch Hanemann. 글라스에 푸어 아이리시 크림 25ml 커피 리큐르. Hast du bei dir gehabt? Ui, Kaffeelikör. Oh, ist das jetzt das Kaffeelikör gewesen, hä? 근사해요. Was kann der haben noch? Triple Sec, ja, das kennen wir irgendwie auch noch. Ui. Ja, scheisse. Démontré dans le niveau d'entraînement. Si vous ne savez pas préparer une boisson en particulier, vous pouvez utiliser des invites en appuyant sur le bouton de conseil à l'écran. Mais n'oubliez pas l'air. Essayez de gagner le plus d'argent possible. Bonne chance. Bonne chance, oui, merci beaucoup. Bonjour, mesdames et messieurs, hein? Je m'appelle Remo. Je voudrais un B52. Ah, oui. Oh. Ja, Gott verdammt, hat mir den Cape grad versprengt. Hä? Oui, le Glas versprengt. Prendre un verre à shot et verser 15 ml de crème irlandaise, 15 ml de liqueur de café et 15 ml de Irlandaise. Triple sec. Ah. Triple Sec. Americano. Ja, das können wir machen, ja. Gib das Schüffeli wieder, du Siech. Liter italienischer Aperitif und 30 Milliliter süßer Wermut. Süßer Wermut, hä? Ja. Das ist etwa der da. Grusige Scheissflasche. Lecker. Ja, also, was lecker. Fülle nach mit 80 Milliliter Sodawasser. Tschüssack! Ja, hoppla. Ich hab grad davon geplündert. Geht. Passiert dem Besten, gell? So wieder, Hure, sieh ich nochmal. Das ist jetzt das dritte Fläschchen, jetzt habe ich gleich keine mehr. Jetzt nicht mehr so dumm. Ja. Oh. Das sieht nicht mal so aus wie das, was ich wollte. Ja, scheiße, hä? Preparar todas las bebidas que puedas. Ok. Se seleccionarán aleatoriamente bebidas que hayas aprendido en el bar. Sigue las reglas que aprendiste durante la práctica. Si no sabes cómo Spanisch preparar ist alguna einfach hure bebida, schnell. Toca el botón. Salut! ¿Me pones un chupito kamikaze azul, por favor? Subito de por favor. Also por favor finde ich schon mal sehr gut. Coge un vaso de chupito y vierte 15 mililitros de vodka, 15 mililitros de curazao azul y 15 mililitros de zumo de limón. Blue Caraca. Ja. Oh! Citron. 최종 수익금에서 약간의 차감이 발생하니 주의하세요. Hier, Bröschli. Perfecto, gracias. Perfetto, perfetto. Salut. ¿Puedes ponerme un Cuba libre? Sí. Cuba Libre. Oh. Vierte 40 mililitros de ron blanco y 100 mililitros de Ron blanco, eh? Sí. In Cola. Perfecto. Perfecto. Genial. Genial. Gefällt dir jetzt, hä? Decora con una rodaja de lima. Sí. Genial. Gracias. Triple sec, c'est ça, hein? Oui. Oh. Servir la boisson sur la serviette de table. Oui. Sur la serviette de table. Super. Merci. Ouais. J'aimerais un shot de Mad Dog. Mad Dog, c'est... Prendre un verre à shot et verser 30 ml de vodka et 10 ml de jus de framboise. C'est ça, hein? Ouais. Himbeersaft. Himbeersaft. Adieu, Himbeersaft, adieu. Ajoutez 2 traits de sauce piquante. Piquante, ça c'est la sauce piquante. Oui, ça c'est Tabasco. Servir la boisson sur la serviette de table. Oui. Et voilà, madame. Ouais, ça c'est pour toi, hein. Oui. Et maintenant, abfahren. Hein. Salut, jeune homme. J'aimerais un Cuba libre, s'il vous plaît. Das heißt Cuba libre, nicht Cuba libre. Prendre un verre, long drink et le remplir de glaçons. Verser 40 ml de rhum blanc et 100 ml de cola. Oh! Scheiße, da habe ich mir der verdöntert. Adieu, rhum blanc. Cola? Das c'est Cola, oui, je sais ça. Hein. Attends. Zack! Oh! Ouh. Ouais, Cola, c'est en tête, hein, de moi. Oui. Zack! Tu veux une trick? Oh! Ja, ça c'est un trick, mais maintenant c'est kaputt. Hein. Zack! So. Ah. Décoré avec un quartier de citron vert. Citron vert? So, bonne chance. Hein. Sympa, merci. Ja. Gottverdammt, die alle Grins. Je peux avoir un gin and tonic? Gin and tonic? Oui. Versez 40 ml de gin et 100 ml de tonic. Oh! Ouais, attention, peut-être. Schön sieht das aus, hein? Joli. Maman. Avec un quartier de citron vert. Oh, ça c'est l'orange. Moi, je veux pas l'orange, hein. Limette. Ça. Super. Super, hein. Vous pouvez me servir un americano? Was? Americano? Ah, oui. Vermut. Ui, du hast das Glas zerbrochen. So de Wasser. Zack. Super. Ah, maintenant c'est l'orange, hein. Zack. Sympa, merci. Bitte. Ja, das ist mir gerade der Triple-Sec ab. 냅킨에 음료를 서빙하세요. Ja. Prost, gell? 감사합니다. Das ist gerade nicht mehr, oder wie? Salut. 블루 카미카제 샷 한 잔 부탁해도 될까요? Der Gaio? Ja, der Gaio kenne ich, ja. 샷 글라스에 부어 보드카 75ml 블루 큐라소 13ml 레몬 주스 70ml. Also etwas habe ich verstanden, das ist Lemonschüssen. Da. Jetzt kommt der Lemonschüssen. Da, Lemonschüssen. 15. Also. 냅킨에 음료를 서빙하세요. Ja, hier, Bröstli. 근사해요. 감사합니다. Ja, von der Gaio, ja, kein Problem. 진토닉 한 잔 주문해도 되죠? Tonic Panda. Okay, ja, mit Panda. 최대한 많은 돈을 획득해 보세요. Oh, wo ist jetzt das Eis her? Ist ja gar nicht drin. Ah, jetzt ist es drin. 푸어, 진 40ml, 토닉 100ml. Ja. 좋네요. Stark! Oh! Ja, hoppla, Schorsten. Stark! Oh! 라임 조각 하나로 장식하세요. Röstli. 근사해요. An der Hayo. Ja, der Hayo. 모스크바 뮬 한 잔 마시고 싶어요. Putsch den 고마워. Gun. Wieso schnurrst jetzt du Koreanisch? Du siehst irgendwie nicht so aus. 푸어, 보드카 40ml, 진저비어 100ml. Ginger Gring jetzt hier, halt. Das ist immer so bei mir. So. 비터 2대시를 추가하세요. Ah. Salut. Kann ich einen Cuba Libre haben? Kannst du haben, ja. Nimm ein langes Glas und fülle es mit Eiswürfeln. Komm, Gläsli, komm. Das sind hure geile Würfel, schau. Oh. Nein! Lecker. Was lecker. Was hast du probiert? Super. Super! Nein, das ist hure komisch Deutsch. Nein! Ja, reicht das? Wegen diesem kleinen bisschen, du nimmst nicht noch einmal ein Fläschchen auf. He? Dekoriere den Drink mit einer Limettenspalte. Hier. Leck, vielen Dank. Schau, gell. Putz sie fort, zwei noch andere. Gang. Ich bin der Römmel, freut Könnte mich. ich bitte einen Moskau Mule bekommen? Ja. Nicht hängen, schon gut. Super. Ja, wieso steht jetzt da so schräg? Das regt mich gleich auf. Oh, fuck. Ist das irgendwie Bier? Ja. Willst du wirklich rein von diesem Bitter? Das ist der Bitter, Herr Bitter. Leck, vielen Dank. Tschüss.